Myślałem, że jednak na tej zasiadce nic nie trafimy. A jednak udało się, że Krzysio wyjął jesiotra i karpia. I ja dzisiaj o godzinie 8, po 8 branie, zaraz po przewiezieniu, chyba pod sam pysk zrzuciliśmy jej zestaw. I dosłownie po 5 minutach od położenia zestawu branie. No i taka 4-5 kg może ma, może nie. Ale najważniejsze, że jest i ręka śmierdzi rybą, nie Krzysiu? To jest najważniejsze. Także mamy to. Będziemy mogli wracać szczęśliwi do domu. Wypuszczamy. Rośnie większy. O, patrzy, nawet nie był kuty. Ma czysty dziubek. Pięknie. Oż ty wariacie.